Pherangke abitung atum aphan nelitum kardom pajirlo lapen Karbi Anglong arat aphan nelitum dak Nijang Karbi Rong Asar Amei ahin lapen Umharapati neli Longri Committee akongchunbang, Sar Habe akongchunbang ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi pini bangso apherangke amei nelitum Nijang Karbi Rong Asar Amei lapen ladak pini labangso Kolonga nelitum la Karbi Customary Office along bangso pherangke amei nelitum kapidun nangkok alamthe abang lapu helo. Neli pini abangke, neli men abangke Muniram Ronghang, neli Karbi Rong Asar Amei Hamren Havar Amei along kongchunbang lapen Umharapati alongri along Sar Habe ta neli kongchunbang. Lasi pini nelitum bangso pherangke amei kephan nangkok abangke lahelo, non hejong kedamtang la Kheroni ahavar along mate Phelangpi ahavar along la keche kebe mate abisikoi la Bihari mate la PGR, VGR labangso alongle alam ke aphuthak si nelitum Karbi Rong Asar Amei lapen Sar Habe Amei ahin pen pini pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lahelo. Kopi apotsi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen bangso alamthe chibi nangkok ma alamthe neli ithe thini vesa thanji ninghang. Lasi ako aron ateng pen pulo tangte Karbi Rong Asar pu atum abangke longle phelang ahemphu ke ako penta Rong Asar atum helo. Lasi pini ke longle phelang ahemphu Rong Asar penak apotsi nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin penta ithe alam pudun nangkokpo, athe non abangke Rong Asar abangsi longle ahemphu si pute nonke longle ahemphu, alongle ahemphu aphansi bang ilongle nangdodun chot, kengsang aso mate Bihari atum abangsi bangso alongle nangkithi chotpo alam kali, pini arni abangke alongle ahemphu aphansi areng ahu nang-apiso nangcheng tanglo. Laso apotsi nelitum ning duklo. Lasi Karbi Rong Asar Amei pen pini klardak Karbi Anglong arat aphan isi pachinidunji ninghang. Lasi atumi pen nelitum pini an alam chingvailo Karbi Rong Asar Amei atum. Lasi lapu Nijang Karbi Rong Asar Amei atum ta nelitum chingvailo, lapu constituency sirkep mate havar sirkep Karbi Rong Asar Amei nelitum kadokave Rong Asar aphai bang 118 do. Lasi la bang 118 arong asar atum ta pini bangso pherangke amei pen neli isi klardak pachini alamthe ke lahelo, la non laso kachesong along abangke rat atum mate ove kimi pen danglok pini an kachesong dom aphan isi ning pethedunji pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen nelitum chingvai ponlo. Lasi non akachesong chunche tik an abangke nelitum Karbi Rong Asar Amei atum la bang 118 arong asar atum dorkar pulote nelitum chechok chetheng nangpo aphan kali, athe kachesong pulo tangte kachechoklok aphan kachesong kali, ilam iki pen seta kachingvai chingsai seta monit ilitum kacheto abang kenangsot apotsi neli rong asar hoi pen kachiningri abang lahelo, mo ephrang kopine kachesong nangji pusitame nelitum la bang 118 Nijang Karbi Rong Asar Amei ahin pen, irong pen bang kep kep bang koi koi pusitame nelitum arong tin ta nelitum amekar methur aphan chethan chimum ponpo, bisar alam non ahut adin ke kachesong pulote bang akhai pusita, government atum pusita ilitum aphan monit aphai si nangkelang. Lasi monit aphai kapiduji aphan si nelitum Rong Asar Amei ahin pen nangchechakdunlo. Irong pen bang kep pusita nelitum kom se kom eta bang 118 arong asar pulo nangte nelitum bang 30,000, bang 40,000. Laso armung kapachetongji aphan ta nelitum Rong Asar Amei ahin pen nelitum chechak ponlo. Lapen laso kachesong along rong asar chot pu kali, lake Sar Habe ahin pen anta labangso kachesong along nelitum arjapdun thipji pusi bangso amei pen perai ponlo. Lapen la Kheroni laso PGR VGR alongle abangke aron ateng penke dak ke bang akhai atum nangdun longle puta itum Sankur Karbi atum ta chinipet, lasi labangso along abangke eviction vek nangji pusi Karbi Rong Asar Amei ahin penta nelitum perai pon thiplo. Lapen labangso kachesong abangke chunche tik an abangke nelitum Karbi Rong Asar Amei atum ke arjapdun verpo pusi pini bangso amei pen nelitum pachinilo. Athe pini ke kopine longle phelang le nangcherai chot pu kali. Irong asar aphansi nangketheng nangkechok asonsi kemanlo. Lasi rong asar atum ke non laso kachesong along abangke neli ketheklong ateng abangke aron thetanglo ke-ot un-e. Athema ako aron penke komane arong, komane arong jongsi longle phelang chekap dena pusi isi tovar pan tovar soi. Lapahai abisar akidar ta ilitum dhip kebui puta doji. Lasi ahoi adui nonke rong ke Karbi Anglong lo. Seta laso adhip kebui angkang ta bang akhai atum non nangpartanglo pulo tangte ilitum Karbi Rong Asar Amei atum non apor jongsi chesongdunde pulo tangte non ephrang ke ilitum Karbi Anglong arat ke sungbom alang, Karbi akhai sung-olang pusi nelitum chinidam. Lapensi pini itum sodak pen penremlo la ilitum Karbi ariso Yangdumha Rengkapiso labangso Bihari atum pusitame, lasi labangso alongle along abangke council asor aphan ta nelitum Karbi Rong Asar Amei pen chiningrilo, prapjin pen eviction nangpo, eviction si tik abangke nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen abangke laso kachesong along abangke ingtondundelo pusi pini pherangke amei along pen ta nelitum ahin pen pachinilo. Lasi neli men abangke Ramsing Phangcho, West Karbi Anglong ne Nijang Karbi Anglong Rong Asar Amei, ameiphu lo. Lapen neli pini nangtumphan kachetong akenangsot alamthe abangke akaprek kali, la non Kheroni along keklang alamthe aphuthak la non soluk sodak apor ahut, laso soluk sodak pen kepangsamji aphuthak abangke non council asor chariboi atum aron ateng, kedotang aron ateng pensi la longle phelang kacheraikom aron ateng pen Karbi Anglong adang thepi longle phelang kerai aron alanglitum otthip nangji lapen non ubi kemi atum kachesong aning ipung ahut aning pabibe pin pen alanglitum aron ateng pen kangsai ponji aphansi pini amei pen ta nelitum council asor aphan chiningri dunlo. Lapen aron dokok pen jongsi kangsai pon ingsai ponpedetlo pulote momo sitame ilitum a-Karbi Anglong arat atum akesung doji, lasi laso akesung aphi sita avedetji aphansi nelitum Karbi Anglong Rong Asar, West Karbi Anglong Amei pen sita nelitum chiningrilo lapen kachesong, akenangsot akachesong along ke nelitum ta cherap chetudun nangkok tahai, lasi pini amei along tame neli akeding piningje ninghang helo, lasi la prapjin pen kangsai pondetji aphan council asor aphan jasemet chiningri pon-iklo. La-anchotlo neli lang, neli men ke Ramsing Phangcho. Sing Terang, neli Nijang Karbi Rong Asar Amei along rapchunbang arpusi neli klemdunbom. Lalo neli kipudamji abangke non het alam ki alam pom het sitame sera korte atum ningje lirlo, ningje laplo lapen nelitum social media along sitame pirthe dak chiklo turdang an, ni turdang an ke itum Karbi pu an ke ning kipung ning kekang apor non nangkele rok alamthe pensi neli ta ningjedun nangkoklo. Athe non neli so ke KSA akam klemdet tahai mane. Sitame mo penap pen kevangji ephrang arlo abangke neli so ta KSA akam klemji tahai. Lasi non keklembom a-KSA anisi hetjong areng keso, ahu keso, areng keso nai Teron Sangho pusi pu. Labangso bang throk bang phli areng keso atum a-video neli theklong lok pen do thekthe sang thekthe neli ningpung neli ningkang pensi pini dak sera korte atum neliphan nangpha pensi neli ta pini labangso nanglitum apherangke atum aphan nangkepha. Laso press meet along neli nangtongdun abangke neli kapachini kangtung abang lapu helo, kevangjilang ephrang arlo pusitame ilitum aso ke non dak areng sodunde. Sitame ilitum aso si areng keso atenglo pen sera korte alam kaningjelo si Sankur pho aso si ilitum aphan nangkechok, nangketheng atenglo. Lapotsi neli ta ning kipung ning kekanglo, lasi dak kethurmi ove kimi atum keklem kedam me-olo, lapen kevangjilang ove kimi atum kethurmi atum sitame keklem kedam an se pangtangji aphan non la PGR, VGR pu alongle along abangke non pini penap kachingvai, penap penap di kachingvai along sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum ta chechak nangpo, prapjin pen ladak eviction kapedoji aphan abang lake kenang veklo pan, thurvek nangpo pu alamthe pensi neli ahin pen ta pachinidunlo.